Bienvenidos a una nueva sección de tuning. El día de hoy de Ray, porque nos fuimos para Pérez Celedón con buenos amigos de diferentes clubes. Y ahora sí, mi amigo Kenneth, muy rico el sol, nos espera Pérez Celedón en un bonito evento, un car show. Sí, claro, bastante caliente aquí. Estamos en Jacó haciendo una parada, refrescándonos un poco. Y aquí estamos con los amigos de los fieles del tuning y los motores. Bueno, ya han visto ahí un poquito de tomas del Ray. Mario, bienvenido una vez más a Motor y Pasión, haciendo lo que nos gusta, que es compartir con buenos amigos esta pasión de los motores. Vamos a un bonito evento, pero bueno, ¿qué tenemos para el día de hoy, para todos en casita? Claro que sí, un saludo a todos, Motor y Pasión. Hoy vamos a llegar a Pérez Celedón, vamos a tener ahí un entremés ahí con un carrito muy divertido. Diferentes tomitas ahí que vamos a ir haciendo el camino y los esperamos ahora más tardito para que vean. Hace un año estuvimos acá mismo, íbamos una comitiva también para Pérez, ya esto es costumbre. Hace un año se varó por allá Ledesma, bueno, son cosas que suceden y hoy ya vamos a repetir ese viaje. Todos los que se quieran unir a estos eventos, a estos rides, saben que tiene las puertas de Motor y Pasión abiertas y deben ser. Pero llevamos un carro muy especial, el famoso T-Project, mi amigo. El carrito dando lo mejor, va excelente. Cuéntenos un poco qué es lo que llevamos. Esperando dar lo mejor en el primer evento y él está todavía en proyecto, como el nombre dice. Entonces, esperar ahí que salga lo mejor que se pueda. Y es una Corolla 2000, yo creo que es una de las pocas que yo he visto así construida. Ella está forjada, turbo, entonces esperar ahí dar algo diferente. Estos son los primeros que vamos para Pérez Celedón. Más tarde nos llegan los amigos de Edgefire, todos los de audio. En la noche también están llegando los que van para Limbo, porque EBCR se lleva Limbo a Pérez Celedón. Entonces tenemos muchas sorpresas para todos en casita. Sigan ahí con más en su programa Motor y Pasión. que sí, la verdad vamos
a pasarla bien allá al Car Show en Monte General Pérez Celedón, a ver qué nos espera el día de mañana, y aquí vamos de camino con Full Sol. Full Sol, esto no es un trabajo, esto es una diversión para todos los que nos apasionan los motores, los eventos y la diversión. Como mi compañero Marlon, que siempre está detrás de cámaras y disfruta andar, como se dice, de pelotero en estos eventos. Así es, vamos a pasarla bien y que Dios nos acompañe en el camino. Seguimos con más. Acabamos de hacer una parada acá en Dominical. La verdad le estamos pasando súper bien con este grupo de amigos. Claro que sí, Roy. Vamos a ir a almorzar un ratico ahí, compartir con los compas que venimos y seguimos de ride. Un sol riquísimo acá, hicimos una parada en Dominical, invitar a todos los que se quieran meter a estos paseos. Vamos a ver si entre unos 3-4 meses nos volvemos a venir a la playa. Sí, claro, una invitación a todos. Vamos a empezar a hacer paseitos ahí en grupito para disfrutar de este ride y los motores. Bueno, seguimos con más de su programa Motor y Pasión. Llegamos con bien, ahora sí, estamos en el hotel ya, hospedados, a descansar un ratito. Julio, dueño de un precioso Honda, ¿cómo me le fue en el viaje? Por ahí, bastante largo, pero por ahí todo bien. Nos espera un bonito car show y Ledesma el año pasado traía un Honda precioso. Ahora se vino un Evo. Sí, anteriormente tenía un Honda y pues gracias a Dios pude cumplir un sueño y me hice de un Evo. Los famosos Evos. Bueno, este Evolution lo mandé a traer, japonés, duró 3 meses en llegar acá al país y bueno, aquí lo tenemos, poniéndole amor y bueno, vamos a ver qué pasa mañana en el evento. Bueno, venís a mostrar un Evo muy bonito, pero bueno, si hablamos de carros bonitos, el Honda respetable ya en muchos eventos deben ser, ha ganado primer lugar, un Honda muy bonito de nuestro amigo Julio, pero bueno, cuéntele más a todos en casa, ¿qué tenemos? No sé, es un Civic, el famoso Z6, lo he turbado, está bastante tuneado, bastante piezas de desempeño. Frenos Brembo, bueno, infinidad de cosas que terminaría el programa si las sigo escribiendo. Bueno, pues eso se llama pasión, eso se llama inversión. Y además, un carro muy bonito, un mensaje a todos en casa también para que no se pierdan el programa, la segunda parte, así vamos a ir cerrando el programa del día de hoy. Y también, bueno, invitar a todos esos que tienen sueños, que quieren participar con nosotros de estos rides, de estos tours, que se apunten. Sí, claro, gente, esto es muy tuanis, el grupo de amigos, paseos, etcétera. Si vos tenés un sueño, cumplilo. Yo cumplí el mío con el carro y acá estamos disfrutando con nuestros compañeros. Bueno, ya lo saben, palabras de Ledesma, un saludo ahí a todos los clubes y amigos que tenemos que nos están viendo ahorita en casa. Ya vamos a ir a descansar un ratito y bueno, así vamos a terminar la sección de tuning del día de hoy. Nos vemos con la segunda parte en 8 días acá en su programa Motor y Pasión.